Koniec świata. Wróżycie się cięgiem, jakby sam zrychtować i nasztimować gody na bezo i dalszy. Nie tropcie się w blank. Stare planety gadają i że można za jakieś 3 lata żaden już nie będzie miał się z tym wszystkim utropić. A po jakim? Ano beztuż, co już 21 grudnia 2012 roku ma być prawie koniec świata. Richtyczny fajram ze tym najlepszym ze świata. No ale trzeba by sam napocząć, jakby to godał Horacy, a owo uskie almale, co idzie na nasze przetłumaczyć, od jajec do punek. Bo, znaczy się, wiecie, od początku do końca. Mamy przeca na świecie 3 srogie religie, jak to mądroki go dają, monoteistyczne, które za pierona nie poradzą się dogodać co do jednego. Jeśli przynależy deptać do kościoła na mszo we piątek, we sobota albo we niedziela. A podwieź tego nie poradzą do ostatka wyszpekulować, to co dopiero ma być za tym jednym, jedynym dniem, we którym ma przyjść na nos ten szluz naszego świata. Przeca bali te cołki świadki Jehowy, też ci już teroski nie podobają roka. Ino, bo to wiecie, we samym XX wieku planetowali albo 10 razy, co będzie szluz ze światem, a kiedy się człowiek już oparzy, to ci na ten fal naumi go takiej pozorności, to nie dowoporzą na to. Już zaś muzelmany obstawają przy 1500 rocznicy wykludzenia się proroka Mahometa z Mekki, co jest jeszcze najisto szykomną, okrągłą datą, tela, co pomyko całki grunt aż do 2122 roku tej naszej chrześcijańskiej ery. Tak by tak, te przesilenie zimowe, o którym się teraz godo, w 2012 roku flichtuje wszystkim religiom. A to beztuż, i że te datum trafiło do nas direkt ze zaboczonej dżungli, a nie ze Bliskiego Wschodu. Wzięło się to wszystko ze kalendarza Majów, który ma fajrant genau w tym dniu, w tego 21 grudnia 2012 roku. Wiecie, ta całko ci prekolimbijsko cywilizacja zapochoniła się tak po prawdzie kajsiko XIX wieka. Jak ci to też się galantnie składa, co tameszne mądroki odcyrklowali we jej kalendarzach przyszłość ze taką ci 1000-letnią nadmiarą już po jej zapodzianiu się. Ale nie jest to ino przepowiedzenie. Na ten 2012 rok wskazuje też taki gryfny kod biblijny. Bezmać kajsik w 1994 roku hormio izraelickich mądroków, takich Żydów, podszukowaczy, łosknątlowała, odczytała po ich niemu starotestamentową księga rodzaju we Biblii. I wykazali ci one, że tam też idzie richtig coś się dośnupać, co jest skuplowane z naszymi czasami. Mądroki gadają, i że we Biblijce idzie wyniuchtać i takie wróżby o II wojnie światowej i o tej całej atombombie. Tu też sknutlowane to jest datum ostatka tego naszego świata, który może padnąć z kuli wojny atomowej albo z kuli tego, co Ziemia może się szczać za jakąś niezasrogą asteroidą. No i był bezmać taki istny prorok Malachiasz, urodzony w Irlandii. Świętym oznajmili ci go w 1190 roku.
kiedy ci on wykładał, i że ostatnim na tym świecie Ojcem Świętym będzie ten, który przyjdzie po Benedykcie XVI. Te zwekslowanie się papieży ma być neści też we 2012 roku. Mógłbych sam tak, wiecie, ludzie, i pora godzin bywać tela, co wspomna same sejno o Chińczykach, o proroctwie Orlona, który też wskazywał na 2012 rok, o planetowaniu Edgara Casseya, takiego wróża z Ameryki, i Tolioka można jeszcze Mario de Sabato i wielu innych, no i tego, wiecie, Michela de Notre Dame de Saint-Remy, mianowanego Nostradamusa. No i o ludziach, których planetowanie poskładali insze dokupy w takiej książce Mass Dreams of the Future, ale ta asteroida, astronomik w jeziorze Szczyc mustrują, jednym cięgiem kukają, bo ona tak się w tym kosmosie furgo i mogę richtig w tym 2012 roku by tam nasza Ziemia piękno prasknąć. Mocka też było do teraz ludzi roztomajtych mądroków, którzy chcieli swój kniw wyeklarować wszystko inszym o tym końcu świata. Taki na tym przykład Lorenz Joseph, który w jego Apokalipsie 2012 pomyślał genau wszystko, co ino poradził do kupy sknutlować. Byli tam i łomeny starożytnych Indiów, roztomajte tajemnice laborów ruskich geofizyków, fachmanów od badania słońca, wulkanów, klimy i wiosek, czego wie tam jeszcze. Byli też i jeszcze inne pary. Ludzie przecam zmienili, i że jeden papież, święty Sylwester, w 317 roku zawarł we podziemiach Watykanu srogiego dracha. Wedle starej powiarki ten drach miał wykludzić się ze tych podziemiów w jarystak skonania świętego i przetrmanić cały świat, kiedy się napocznie 1000 rok. W nocy 31 grudnia 999 roku wszystkie ludzie na tym najgrypniejszym ze światów byli mocno przelęknięte i mieli ci blank miętkie szłapy. Kiedy ale już po północce blank nic złego się nie stanęło, wypraskła ci ludzie taką festelną uciecha, i że wszystkie ludzie radowali się, oby im kto szykowno zistał obiecą. No toż jakich powiedział, od 2012 roku nie tropcie się, nie musicie się blank ruzić o to, jak urychtować gody, bo Bożego Narodzenia już spoży na isto nie będzie. Ale podwil co, lato jeszcze musimy jakoś ich ścierpieć, nie ino gody, ale ku temu i Sylwestra, i ten srogi kacnjamer za jedyność mieć więcej. O sprawie o końcu świata,